الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا حبيبنا ومولانا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله، وعليه أفضل الصلاة والسلام، وعلى آله وأصحابه وعلى من والاهم إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا اللهم بما علمتنا وزدنا اللهم علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا واسعا وعملا متقبلا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، إخوتي الحضور من المؤمنين والمؤمنات، أقرأ لكم سلاما من الله سبحانه وتعالى قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽga Wẽnde yɩlemda Wẽnnaam pẽgre, pẽgda Wẽnde pẽgr sẽn pa tar to, tigimda pẽgr fãa yil kɛpɩ kõta d soaba Wẽnnaam. Wẽnnaam la naab ninga la soab ninga sẽn pẽga a menga alqur'ana pʋgẽ. Wẽnd pẽga a meng ãndũni sengre n yɩ alqur'ana pʋgẽ. Wẽnnaam leb n pẽga a menga ãndũni baasgo alqur'ana pʋgẽ. Ral pẽgr fãa gil kɛpɩ tigimdame kõ tɩ d soaba Wẽnnaam. Wota soaba Wẽnnaam t'a vɩɩms tõnd bãmb Wẽnnaam pẽgrã pʋgẽ, n leb n yik tõnd alkiyom daare na neb nins b sẽn yaa wẽn pẽgdba, la Wẽnna leb n maan tõnd segl sõng la zu-noogo tog n kẽes tõnd zak ninga bãmb Wẽnnaam sẽn pʋde tɩ yaa pẽgr zaka, tɩ yaa wẽn pẽgdb n na n tog n vɩɩm pʋgẽ beene. Yẽ me la arzãna Wẽnna tog n kẽesd pʋgẽ be. Wẽnna kõt fãa gil kɛpɩ arzãna. Boola taab ne aya ninsba sẽn yaa aya zɩsdo, aya ninsb sẽn yaa aya bɛda, aya ninsba sẽn tar yɛlsg zĩiga Wẽnnaam gafa pʋga. Yẽ la Wẽnnaam sẽn sagn nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sã wa na n gome ne poorẽ dãmba n sak n na n pʋge soaba Wẽnnaamã ne liimoonga, la b na n pʋge soaba Wẽnde wẽn yemgã zuga, la sɩlaoongã saglsã fãa gil kɛpɩ zuga bɩ a pidsb ne wẽn zoɛɛga. Bala ãdem-biis ninsba, wẽn yembs ninsba n yaa ninsaalb la zĩn-dãmba n sak b n na n zoe Wẽnnaamã, bãmb dãmba n sakde n yem Wẽnde. Bala Wẽnnaam ka tõe n yɩ yɛmda, yam ka tõe n yɩ wẽn yɛmda ra lame tɩ mikame tɩ yaa ned ning sẽn sake n na n tũ yaa soaba Wẽnnaam ne wẽn zoeere. Dat dẽn ket tɩ d bõosd Wẽnde. Wẽnna vɩɩmd fãa gil kɛpɩ ne wẽn zoeera. Wẽnna yikd fãa gil kɛpɩ alkiyom daare na wẽn zoɛtba. Wẽnna kẽes tõndo zak ninga Wẽnnaam sẽn leb n pʋde tɩ yaa wẽn zoɛtb zaka. Yẽ fãa gil kɛpɩ ket n yaa arzãna. Ral wẽn pẽgdba yaa b wẽn zoeerã yĩnga la b wẽn yemgã yĩnga kɩ tɩ b pẽgd Wẽnde, tɩ b na n tog n kẽesba pẽgrã zakẽ be me yaa wẽn zoɛtba sẽn yɩ wẽn pẽgdbã n na n tɩ tigim beene. Wẽnna tigimd fãa gil kɛpɩ beene. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lokdo bãng ning sẽn yaa bãng nafa, bãng ninga sẽn na n yɩ sababu tɩ neb nins b meng sẽn yet tɩ b yaa karemdba tɩ bãmb mengã reng n paam pẽgr, bãmb mengã reng n paam põsg alkiyom daare. Bãng ninga sẽn na n kɩte fo yɩ wala limyɛɛrã sẽn wit woto wa, yɩ wala lampa wa sẽn wita, yɩ wala torsa bɩ yaa fɩtla a tɩ fo yaa sababu nekd neba la a vẽnegd neba la fo be meneng pʋgẽ bõosd d soaba Wẽnnaam tɩ b kãnda d sũ wã n yiisd yel-bãmb pʋgẽ. Bala neb me n be n yaa karemdba la Wẽnnaam pa maana b segd sõng tɩ bãngrã yaa bãmb la na n naf ye. Wẽnnaam maaname tɩ bãmb laka gafa b yẽnda bũn ninga sẽn be be wa, b fasma bũn ninga sẽn be be wa. Rɩ poorẽ tɩ Wẽnnaam pa maana b segl sõngã yɩɩ sababu tɩ b sũ wã lebg n yẽde, tɩ b yãada lebg n yẽde, tɩ b zɛlmã wã lakdame n gom sɩda la togsd sɩda la Wẽnd ka sõng b tɩ b na n dɩk sɩda n tʋm ye. Ral yẽ wã me yaa leb n yaa zu-beed tagms la wotone. Ne Wẽnnaam na n maan fo yaa karemda, maan fo tɩ f yaa dĩinã karen-biiga, bʋs yaa dĩinã more, bʋs yaa dĩinã boanda, n boond nebã n togd neerẽ wã la Wẽnnaam pa sõng fo tɩ fo yaa neerã tʋm ye. Dal yẽ wã zu-beed tagms ka leb n be leb n yɩɩd yẽ wã sab ye. Ne fo sẽn tõe n yɩ sababu fo goamã pʋgẽ, fo boaalã pʋgẽ, fo teesgã pʋgẽ, fo kãndgrã pʋga tɩ neb põse tɩ fo kẽng n tog n kẽ bõn pʋga. Gota Wẽnd t'a sõngdo deegd gʋsga maand gũudm n yiis yel-bãmb pʋgẽ. Wẽnna segla d fãa gill ka pɩ segl sõngo. Ral woto loogr poore d pʋʋsa taaba pʋʋsg ninga Wẽnnaam sẽn sik n kõ tõndo tɩ tar n dɩkd n pɩt taaba maan taab sãra rãmba sã n yaa ne bõe, sã n yaa ne tõnd ne taab tẽng n soka. Lislaam ne a to sã n wa tog n yãsma bɩ fo sẽn nong fãa la fo sẽn na n deng n pʋɩ pʋʋsmã yel-sõmda n kõ sẽn yaa salma. D got Wẽnde tɩ Wẽnnaam kõt yel-sõm ninga sẽn bɩ a pʋgẽ. Wẽnna lokdo tɩlg ninga d sẽn got n kõt taaba, Wẽnna lokdo laafɩ ninga d sẽn got n kõt taaba, Wẽnna kõt albark ninga sẽn bɩ a pʋgẽ wã, Wẽnna reegd doose. Ral woto fãa gill ka pɩ loogr poore mikdame tɩ yaa Wẽnnaam barak pʋʋsgo ne Wẽnnaam sẽn maan tõnd zu-noogo a tɩ leb n paam taaba rũnã raara wotone sẽn yaa raar sẽn yaa ra bedre wa d sẽn mi n tẽedẽ wã tɩ alkamis raare yaa raar sẽn yaa ra kãseng wʋsgo ne sẽn mik tɩ ãndũni wã noora a na n wa tog n kõogame ne alkamis raare, a na n wa tog n kõoga ne alkamis raare. Bala alkamis ninga sẽn na n wa yɩ alkamis baasdga tɩ Wẽnnaam beoogã sã n vẽke arzũm ninga bɩ dũni wã na n yik arzũm kãngã yaa wĩntoogã sẽn puk alkamisã zĩig ninga arzũmã raar wĩntoogã ka na n puk be wa. Yãmb pa ne la a ra la yaa rẽ n kɩte tɩ alkamis woto a sã n wa maan wãna wĩntoogã sã n wa kẽ bõn-naands ninsb sẽn yaa wala bũmb-mugdi, yaa wala we-rũmsi mikame tɩ bãmb menga b pelemsã yagdame mikdame tɩ Wẽnnaam maaname tɩ rabeem tar bãmba. Bala bãmb pa mi beoogã sẽn na n yɩ to-to ye. La Wẽnnaam leemsa bãmb fãa gill kɛpɩ tɩ b mi tɩ ãndũni wã sã n wa na n yiki na n yɩ raar ninga sẽn boond tɩ arzũmã raara. Ra la yaa rẽ n kɩt masã tɩ rabeemã tar bãmba ne alkamisã wĩntoog sã n wa kẽ m yalla a beo arzũmã Wẽnnaam na n kõ wĩntoogã sore t'a puk zĩig ninga sẽn mi n pukd raar fãa wã bɩ mikame tɩ wĩntoogã pa na n paam sore a na n puka zĩig ninga bãmb sẽn mi t'a sã n puki yaa mosɩɩba raar la rẽnda wã. La tõnda ninsaalb masã Wẽnd maana tõnd tɩ d sũyã kɛgmam, Wẽnd maana tõnd tɩ d zutã kɛgmam, Wẽnd maana tõndo tɩ sũ wã a keelmã a rat n na n yɩɩga kugri sã n da me rɩ leb n zemsa kugri. Rẽ kɩ tɩ alkamis ra tõe n wa kẽed wĩntoogã tõe n wa kẽedẽ a yeela mikame tɩ tõnd toog ka be, tõnd ka tar togsg ninga sẽn tagsde yalla tõe n yɩ beoogo bɩ a tõe me n pa yɩ beoog ye. Tõnd tagsgã tõnd sẽn tagsd bala d yetame tɩ pa tõe n yɩ beoog ye, dũni wã pa tõe n yik wotone ye. Rala Wẽnna zãagd ne sũ-kɛglem kãnga, Wẽnna maana d fãa gill ka pɩ segd sõng n yɩ yel-kãnga. Ral mikdame tɩ leb n yaa alkamis raare n zemsdẽ ne kiis ninsba n yaa tõnd moeemda kiisa tɩ tõnd kẽ yʋʋm paal pʋgẽ, kẽ yʋʋm paal pʋga tɩ sẽn tara sẽn piiga la a tãabo roglge sã n yaa ne muharrama n yaa ki-paalgã zugu. Dal d bee muharrama a ra sẽn pii la a tãabo n yaa hijira wa nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sãn yi Makka kẽng Madina tɩ yaa tawhiida sababu, yaa limoongã sababu, yaa wẽn-yemgã sababu. La a sẽn yi Makka n basa bayirã sẽn yaa bayin-nongdga, yaa tẽn-dogdga, yaa tẽn-nonga, yaa tẽn-tũusdba, yaa yɩɩlem tẽngã Wẽnnaam sẽn tũus n kõ t'a rao pʋgẽ be wa t'a bas beene n kẽng Madina yaa yẽ me yʋʋm tusri la kobs naas la pis-naas la a naase la ra sẽn pii la a yembre zaabre la d sẽn zĩ woto wã kẽed ra sẽn pii la a yiib yʋngo tɩ d bõsd soabã Wẽnnaam t'a barka d yʋʋm paal la n kõdo, barka d yʋʋm paal la n kõdo tɩ mikame tɩ yaa yõ wã la tõnd me na n tar n kalkuldẽ n maan wãna n maan gɛɛla ne tõnd mensa ne d tʋʋmã wɛɛngẽ. Amma pa yetɩ yʋʋm paal la woto wã. Yaa tɩ yʋʋm paal la sã n wa kẽ bɩ kedem ne ay mam sẽn da yaa yʋʋm 40 m lebga yʋʋm 41. Mam da yaa 60 wa paama yʋʋmda yem paas n lebg 61 yembre, aye, pa botoone, pa botoone. Mikame tɩ sõm n sãama sũuri ne fo sẽn da yaa 60 wa tɩ yembr dogle n lebg yʋʋm 61 yembre. Tɩ sã n da mikame tɩ yaa yʋʋm 61 yembr la fo na n ki, wilgame tɩ yaa rõana la fo kũumã wa ral yaa wãn wãn tɩ fo na n kɩdem ne sẽn mik tɩ bʋʋgda fo kae ka bũmb ninga sẽn paasd fo n sõm ne ninsaal fãa gill. Yaa tɩ tõnd tags n gese yalla a rɩ Muharrama n wa tog n tãag kiu ninga sẽn sɛ tɩ yaa zol-kagda wa sã ne lislaoongã gɛɛl pʋgẽ wã kiis 13 pʋga. Yaa tõnd sõmbame n tags n gese yaa bõe la tõnd paam kiis 13 pʋga, yaa bõe la d paam ya tõnd sẽn paama, yaa leb n yaa bõe la tõnd bõne ya. Bɩ maana d paama tʋʋm sõme n sek tõnd arzãn kõom tɩ d sã n dag n pa kiis 13 pʋg bɩ sã n yaa ne fo me nidg pãng pʋga f togsgã pʋgẽ. Leb n mikame tɩ yaa bõe kɩɩsg la fo yã fo koeegr pʋgẽ Wẽnnaam haki wɛɛngẽ la fo koeegre nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam haki wɛɛngẽ la fo koeegre Wẽnnaam yemsa sẽn yaa bõn-naansa haki wɛɛngẽ yalla fo yã wãn wãna. Bala tõnd vɩɩmã la sẽn lebg fitn zamaane ade tõnd sẽn kẽnda a Wẽnnaamã haki wa menga ka leb n pak botoone. Nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam a dĩinã Wẽnnaam n sik n kõ wã ay fo me gũusi paam tɩ tũudmã a yɩ wala nabiyaam sa sallam sẽn tũ to-to wa a ka leb n pak ãdem-biisã botoone wʋsgã fãa gill kɛpɩ lebga dũni wã yɛlame sãn pakdo ral yaa bũmb ninga tɩ sõmme tɩ ned fãa gill ka ped ka togsgo n saglg yel-kãngã pʋga t'a na n yɩ sabab n sõngdo Wẽnnaamã tũudum pʋga, sõngdo nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam pʋgba pʋga, n sõng tõndo ãdem-biisã bõe ãdem-biisã haki rãmbã gũusg pʋga ne sẽn na n mikame tɩ f geendame tɩ yʋʋmã sẽn paasda yaa sẽn boogd kae ne fo yõora pa bũmb ninga sẽn paasd fo yõora ye rat tɩ d bot Wẽnnaam t'a maana d segd sõngã pʋgẽ. Ral hijira wa la woto sã n yaa ne wala miladi wa nasaar dãmbã sẽn tare rasem-dãmb nins n kalkildẽ wã mikame tɩ yaa ut kiu la d sẽn be wa bãmb me kiisa nii soaba a rasem 11 a 2022 dal yaa 2022 wa uta le 11 zaabre la wotone tɩ leb n paam taaba n na n ket n kẽngd ned gaf ninga sẽn boond tɩ bõe Kitabul Kabair lil Imamu Zahabi tɩ yaa karsaam kãsengã Limamu Zahabi gaf ninga n yɩ ya gaf rãmbã pʋga a ta pʋde tɩ yaa bõe tɩ yaa Kitab Kabair n yaa zũnu bɛd-bɛd gafo, yaa zũnu bɛd-bɛd la bãmb tigim beene wã mikame tɩ yaa gaf kãngã la d kell n bɩ a pʋgẽ tɩ d got Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dɩka sõngrã n sõngdo. La mikame tɩ na n pʋʋsa Wẽnnaam barak ne Wẽnnaam sẽn maane a tɩ arfa wa ket beoogo yɩ alkamis raare a tɩ d sɛg taab kaane n da kõogd karengã noore n da yetɩ Wẽnnaam sã n gʋd n taas kibsa laafɩ tɩ d paam tɩ kibsã sã n looge zuie wa a le 28 a rag n semsda ne alkamis raare tɩ dag n kõ taab sɛka ne raar n kãnga la d welgame n wilg sã n wa mikame tɩ Wẽnnaam bʋʋme tɩ laafɩ beeme tɩ leb n be ne taaba la Wẽnnaam maana naam tɩ voyage rãmba kẽ tẽng n sʋka tõnd me ra zẽkd karg n na n tog n kaage sã n yaa ne rogdba la leb n paam doose la leb n wa n leb wa sɩngd tʋʋmã Wẽnnaam sakr poore wa fãa gill ka sẽn da paam kibare ne zoen sonitame sẽn dag n taasdẽ tɩ d pʋʋsd Wẽnd barak ne Wẽnnaam sẽn maana d gũudum tɩ d kẽng n tog n yã bãmb me ne laafɩ n leb Wẽnnaam leb n pak sora rabɩtẽ tɩ leb n wa kẽ tẽngã ne laafɩ bot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maana d segd sõngo n na n kell n continue ned korengã tɩ korengã sẽn dag n yalsa yaa hal depuis juillet wa le combien, depuis juillet wa le 9 la d sẽn dag n yalsa n na n dɩk masã n tall n wa tog n tãag sã n yaa ne août le 13, août le 11 tɩ leb n paam taaba ral yaa kiu tõre la d paam yã tɩ Wẽnnaam maane tɩ yɩ vʋʋsem ne nebã fãa gilli tɩ sõm n pʋʋs Wẽnd barak ned sẽn leb n paam laafɩ wa leb n sɛg taab rũnã n na n leb n kẽng ne korengã ra dũnã korengã d sã n na n gese mikrame tɩ yaa koreng sẽn na n paase 13 n soaba sã n yaa ned sẽn sɩnga fa korengã ral yaa koreng 13 n soaba tɩ d ket n ka bake n be bõe n be Alkabiratu Salisa wa n yaa sɩsra n yaa tɩɩmã yelle la gafa gomda mikame tɩ yaa yẽ pʋgẽ la d be Kabira Salisa wa me sẽn yaa sɩsra yaa korengã naas n soaba n na n paase la rũnã tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam barak t'a d got Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõngda pʋgẽ ra neb nins b sẽn zãad b gafa tõnd sãn ges tõnd na n mikame tõnd tog n yalsame hadis ninga. D sẽn dag n gom tɩ hadiisa bãngdbã wʋsg gomame tɩ yaa wa hadiisa yaa valengã pãngã pa waooge. La mikame tɩ hadiis rãmba taaba wa zĩisa taaba n wa zɩsg hadiisa tɩ hadiisã n wa tɩ yaa wa yaa valengã tɩ hadiisa to wa zĩiga to n kõt me n maana wã tɩ yẽ na kẽndra yaa bũmb ninga sẽn maneg tɩ hadiisa yaa sẽn manege a yɩta sabab n kell n zẽk yã wã saba me daraja Wẽnnaam sakr poore. Wala moos sẽn yet tɩ bõe kuud me soonda bɛng n paam kaam la la hadiis ning yãmb sẽn tog n yã tɩ yaa wa na kẽndra pʋgẽ a yaa valengã tɩ yãmb wa yã hadiisa a maaname m soos zĩiga to tɩ mik tɩ zĩ-kãngã Wẽnnaam yolsame tɩ yaa sẽn yi gaf bɛd-bɛdã pʋgẽ gas manegd sẽn yɩɩdbã taabã pʋgẽ la hadiisa wa n tog n be be saha kãngã yɩta sabab tɩ hadiisa paam laafɩ. Yẽ la hadiis ninga d sẽn dag n yeele tɩ Sẽdna Ali nengẽ bn Abi Talib radiallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: salasatun la yadkhuluna aljannata, mudminu khamrin wa qati'u rahimin wa musaddiqun bisihr. Rawahu al-Imam Ahmad fi musnadi. Lal ya hadis kãngã zug la d sẽn dag n yalsa ne nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sẽn kõ kibare n wilg nebã tãab n be tɩ bãmba rãmba pa na n paam n kẽ arzãna sã n pa wa mikame tɩ Wẽnnaam yols-b lame tɩ b paam tuubgu sẽn deege pɔgẽ n kẽ tao tɩ kũumã nan pa rɩka be. Amma sã n wa mikame tɩ tʋʋmã tãab ning sẽn goma fo yaa ned ninga sẽn vɩɩm tʋʋm kãngã pʋga sẽn vɩɩm zao kãngã pʋga tɩ Wẽnnaam maana naam n pa maan fo segl sõng ye tɩ fo kell n tog n vɩɩm woto hali tɩ fo la gɛla wa tog n ta tɩ kũumã tog n dɩk fo tɩ fo ket n be tʋʋm kãng pʋgẽ. Nabiyaam sala salam be tɩ yã wã saba arzãna a kõomã na n yɩɩ toonɛ yãmb pa ne be tɩ dag n sõdg n wilgi yaa ned sẽn na n kell n duumi rãam yũud pʋga hali t'a vɩɩmã wa tog n sa. Yãmb pa get bɩ ne ned ninga sẽn na n yɩ rog wãasa ka tõkd rogem ye a yɩ ned ninga sẽn pa tõkd rogmã haali tɩ Wẽnnaam wa tog n maane tɩ vɩɩmã wa tog n sa tɩ kũum dɩk fo tɩ da kõ deta ye nindaar n bilf n togse pa tõkd dogmã me rogdbã sẽn yaa neb ninsba la na kẽnd n ninga fo sẽn na n be tɩ bõe fo ka tõkd dogmã ye fo pa get bɩ na n paas tãabo musaddiqun bisihr ned ninga sẽn kõ sɩd ne tɩ ned ninga sẽn kõ sɩd ne tɩ tɩ darsa sɩngr me d kõ tɩɩmã yell me aya sẽn wa zugu hadis rãmb sẽn wa zugu ned sẽn na n kõ sɩd ne tɩɩm tɩ yell ning na n kẽng n tog n paama wã ral bãmba b tãaba fo na n mikame ned sẽn duum dãam yũud pʋga yẽ wã sab na n pʋʋsa wãn wãn t'a pʋʋsgã reege yaa wãna wãna la yẽ wã sab na n tõog n wa yalse n tẽeg tɩrg tɩ pʋʋsga rʋkn dãmb la surut rãmba la yɛl fãa gil kɛpɩ pi tɩ pʋʋsgã tõog n yɩ pʋʋsg sẽn deege ral yaa toog tɩ yã wã saba wa kẽng n tog n ki t'a lislaoongã ket n taba lame yãmb pa ne be rẽn kɩ tɩ hadiisa wa kõtg n wilg bala t'a pa kẽed arzãn ye pa kẽed arzãna pa rãamã yũub n na n kẽesa bugmẽ wã wa rãamã yũub na n yɩ sababu t'a bas yɛla tɩ yel bãmb to yɩ sababmã sẽn tog n kẽesa bugmẽ wã bari rãamã yũubã yaa kabiirã sẽn yaa zũnug bedr wa yaa zũnug bedr wa tɩ ned tõe n yũud rãam bɩ a yũud bũmb n ninga t'a maana wa yaa rãam n yiribda la pa yiribda pʋʋsg wakati la mudminu khamr yaa bõe ned ninga sẽn duum dãamã yũud pʋga hali t'a tõe n wa yɩ sabab n sãama tũudmã wala pa leb mi wakata a nuwã sẽn be zĩig ninga pa mi rogem tõkr sẽn be zĩig ninga pa mi bõe ninga sẽn leb n tɩ lagm n taare bala sã n dat n tʋm tʋʋm beer kõbg toor-toore kʋ ned n pa bãng ye yõgs rog pẽt mengã tõe n maan kẽed n taar neama bɩ a tõ bɩ a pɔgdba bɩ zẽng sẽn pa rɩ bɩ a rɛɛmba n pa bãng ye n tõe n dat n na n maan yell sẽn yaa yell beer kõbg toor-toore bɩ a sab fee yũ rãam bala yãmb pa gete rẽ n kɩt tɩ tɩ biis rãmb ninsba yaa sẽn yaa tɩ bi-yooda yaa nina rat n kẽng n tog n maana ned wẽng wa tõe me dat n tɩ yãk ned yõor wa n ges tɩ yẽ mengã sã n kẽng ne yẽ mengã hakɩɩka woto wa pa na n tõog n maana soaba yell ye fo pa get bɩ pa na n tõog n maana soaba yell beed ning yẽ sẽn dat n na n maana ye maa tɩ yaa goama la a rat n na n tɩ gom neda tɩ m na n tɩ goma la yaare na n tɩ waa la yaare na n tɩ goma la mam sẽn date na n tɩ toɛɛ la mam sẽn date la a sẽn baood bũmb n na n vele yetɩ tɩ biis n be tɩ yaa woto wa bɩ bũmb ning n na n paam b fõo wa tɩ nina leeb masã ra ninsã sẽn kẽnda yaa yẽ la mikame t'a yama paam n tedga bilfu bala sã n tɩ taa na n tʋma sẽn data fãa gil kɛpɩ ral wala yel bãmba buuda zemta yaa moog buudu zemta yaa tɩ zom buudu mogdame fõosda yõya a yaa bõn-fõosd buudu sẽn yaa gaz buudu t'a tõe n dɩk n fõose yaa tɩ biisi t'a tõe n vele. N mi tɩ pa leb n yaa yẽ t'a tõe n maana sẽn data a fãa yil kɛpɩ kẽeda rãamã maana pʋgẽ n pa ne bɩ wa sẽn da gom nindaare tɩ mikame tɩ sã n wa ta rãamã zĩiga Wẽnd sãn sak la a pa zãdgd paamda yel-bãmã inchallah. Ra ned ninga me sẽn na n tʋg n paas tãab la a yel fo tɩ wa musaddiqun bisihr ned ninga sẽn na n kõ sɩda ne tɩɩm ned sãn kõ sɩd ne tɩɩm yaa a liimã wã na n yidg n basa lame liimã wã yidgda zãng fasi n bas fo bala sɩd kũuni ne Wẽnde ne sɩd kũuni ne tɩɩm pa tõe n naag taab wa pa tõe n naag taab koe fo pa tõe n yaa sɩd kõata ne soaba Wẽnd tɩ sɩd kũunã manegẽ nafsul wakta en même temps wã tɩ fo leb n kõ sɩd ne tɩɩm wa Wẽnnaamã kodrg bee yɛɛ ne masã yãmb pa gete rallame tɩ fo sẽn yaa sɩd kõata yẽ na n yɩ sababu n maan wãna n maan ibtila ne bõe ne tɩɩmã masã a na n yɩ sababu n sãame sɩd kũunã ne tɩɩmã tõe n tʋma tʋʋmde tɩ pa tũ ne Wẽnnaam kodrga pa re tɩɩmã goamd sẽn gom nindaarẽ wã dalil waame n wilgi Nabi Suleman wakatẽ wã zĩn-dãmbã alhaala ne neba ne tɩɩmã bõe rãmb sẽn wilg nebã alhaal ninga y ket n tẽra yẽ fãa gill ka pis n yɩ to-to ral aya wa wilgdame tɩɩmã beem Wẽnd meng n sik tɩɩmã la yaa bõe la yaa sẽn na n zarb n bãng liimong rãmb hakɩɩka ne neb ninsba sẽn pa tar liimong hakɩɩka tɩ bãmã rãmba zĩn-soy-tãambã yiibã na n wa yɩ sababu malɛk rãmbã yiibã na n wa yɩ sababu n welg zãma a yiibã ne taab masã wa ãna rãmb la mumin dãmb hakɩɩka neb soaba Wẽnde t'a b na n bãnge tɩ sẽn yet tɩ bõe sẽn wa n wilg yãmb yel-kãngã wã yaa fitna sẽn na n yɩ sababu n wilg yãmb tɩ yãmb tõog n bãnge ãna rãmb la mumin dãmb hakɩɩk neb soaba Wẽnde ãna rãmb me liimoong n kille tɩ b kõ sɩd ne tɩɩmã tɩ yɩ sabab tɩ b na n kɩfle fo pa gete na la yaa rẽn kɩta yeel fo musaddiqun bisihra yẽ yaa ned ninga t'a liimoongã na n sãamam fo liimoong sã n sãam me yaa a baa fo mengã sẽn wa n tog n tũud Wẽnnaam alhaal ninga pa leb n deegd yaas wa bala fo kõ sɩd ne bũmba to sɩd kũun n na n yɩ sababu n sãam fo sɩd kũunã ne fo soaba Wẽnnaamã maa ra tũudmã pa leb n tar yõode dẽn ket tɩ wakat kãngã pa miisã wa sẽn pita la yella ye pa tõnd nombra t'a tẽn-kãngã n yeele tɩ lislaamba tarame 93% n pa yẽ soaba me la yella ye t'a tẽn-kãngã n yeele tɩ lislaamba b tara 77% leb n pa yẽ soaba la yella ye ayo yaa tɩ tõnd bõos Wẽnd tɩ liimoongã ne Wẽnnaamã menga a yɩ bũmb ninga sẽn maneg tɩ yaa yẽla muhimma kota Wẽnd t'a maana tɩ segl sõngo wẽna dɩka sõngrã n sõngd fãa gilli ral mikame tɩ yaa hadis kãng zug la dag n yala yã a tɩ zĩig ninga d sẽn na n kẽng n tog n sɩng rũnã wã yẽ me ket n yaa hadis n tar tõkre ne wala yel-bãmã buud ne a taaba ne wala yel-bãmã buud ne a taaba ne sẽn mik tɩ hadisa yaa sahab kãsem yoor sẽn boond t'a Abdullah ibn Mas'ud yaa yẽnde hadisa nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam nengẽ wa hadisa sẽn yeele tɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yeelame arruqa wattamaim wattiwala shirkun yãmb pa ne bɩ sã n yaa ne hadis kãngã bãngdbã gesg pʋga hadisa yaa hadis n tar laafɩ hadisa yaa hadis n tar laafɩ goam pa waoogã zug ye tɩ yaa nabiyaam sala alaihi wasallam sẽn yɩ a noorẽ la wotone ral sahabga Abdullah ibn Mas'ud d sãn na n gesd na n mikame tɩ bãngdbã kõ kibar sẽn wilgi yaa wala a mengã rag n yɩɩme n yɩ n be yenga n wa kẽ zak n masã dakhala ala imra'atihi wa fi unukiha shay'un ma'qudun fajazzabahu faqatta'ahu thumma qala laqad asbaha alu Abdillah aghniya'un an yushriku billah ma lam yunazzal bihi sultana. Nabiyama sallallahu alaihi wasallam sahab kãnga a wa n kẽ zakẽ wã raara yembre mik t'a pagã yugl wã bũmb la a sẽbg beene t'a yaoog n ges masã n mik tɩ pagã sẽn sẽbga pa kĩnd f buud ye pa sɛn ye bɩ maana pa nag tɩʋgã sẽn ningi tɩ yẽ zaka saba me na n wa yã tɩ a tɩɩr yẽ n paasa nonglem ne tɩ yaa nag tɩʋ bal ye wilgame tɩ yaa bũmbu t'a sẽn gesa wa a sũurã pa yɩ noog ne a ye t'a na n taka masã n kãsge dal la taka lame ne pãnga n kãsg masã tɩ pa get bɩ la a ba sẽn yeel masã yaa aw a Abdullah sẽn yaa Ibn Masud biiga a zaka rãmba bãng tɩ b yaa neb nins b sẽn sek b menga n yi lagm n taa ne Wẽnde ne bũmb n ning Wẽnnaam sẽn pa siki a gafã pʋga n kõ so tɩ b tõe n tall n tʋme fo pa get bɩ ral yaa sũ-sã n goam la a sẽn gom ne a pagã kɔa rat n na n wilga lame tõnd ka leb n be tõnd zaam n yella yaase la a rab rãmbã sẽn da tʋm tʋʋm ninsba a tõnd ka leb n be beene yaase. Bala b rag n tʋmda tʋʋm bãmba wa tɩ yaa lagm n taar wa n tar bõn-yo sẽbd n sẽbda n tar bõn-yo yagend n yagende n tar bõn-yo tuud n tuuda la zẽng sẽn pa rɩ fãa gilli tɩ ba gete rẽn kɩta rat n na n wilga paga a tõndo yaa neb ninsba sẽn tar sek n meng n yi yel-kãyã ne a taaba bala yaa lagm n taar yɛla yaa lagm n taar yɛla t'a na n sɩngame yaa lagm n ta bila tɩ fo rũumã pʋgẽ t'a wa rog yɛla taaba n tog n kẽes fo lagm n taar kãsengã pʋgẽ masã rẽn kɩta yella pa tar bilfa fo sã n wʋm tɩ woto yaa bũmb ninga sẽn yaa lagm n taare ra sok n gese nina sokrame n gese la yaa lagm n ta bil bɩ a yaa lagm n ta bedre fo na n bãnga rɩ n maan wãn masã bala yaa bilfa ne a yaa bedra a pa leb n nafd fo yaase fo n tõog n bãng t'a yaa bũmb ninga sẽn yaa sɩr kõn sa wa zoe n zãaga masã zoe n zãaga masã tɩ sã n pa rɩ fo sẽn sɩnga bilf bilfa fo wat n getame tɩ yẽ pa yell yaase yaa rẽn ket tɩ b yetɩ bõe wala sẽn yetɩ ãdem-biig gũusã nina yaa n yi gesg ninga sẽn yaa harama yaa wala pagb sẽn paas pagba wa bɩ sẽn paas zɩɩmã haram dãmba wa bala fo sã n minim n get gesgã wʋsg wʋsga fo wat n getame tɩ gesga a pa leb n yaa baa foe fo na n wa sɩnga pagba nug yõgb masã yõgd bilf bilfu fo wat n gesame tɩ pagba nusã yõgba a pa baa foe ye bɩ bãng t'a sẽn tar woto wa a na n kẽesa fo yooba pʋga wa kadalika yel-bãmba ne a taaba me yaa woto fo sã n pa gũusi ne wala yel-bãoons bãoons tɩ fo rat n na n yetɩ ayi yã wã pa lagm n taar sẽn yaa lagm n ta bedr ye tɩ fo bɛa pʋgẽ a na n wa yɩ sabab n kẽes fo lagm n ta bɛda pʋgẽ masã la la rɩ n ket masã y sahaabgã sẽn yã yel ninga sẽn pa noomã wã a yãka lame n lobg la a wilga pagã masã bãng tɩ tõnd yaa neb ninsb masã sẽn yɩlgd n meese la d sekd n meese ne Wẽnnaam gũudmã kobg toor-toore la yɛl ninsb Wẽnnaam sẽn na n kodra fãa gill ka pɩ tõnd yarame tõnd seka d mense yɩ yɛl ninsb Wẽnnaam sẽn wa n tog n pa siki n kõ lislaamba tɩ b tõe n tall n tʋme rɩ poorẽ masã t'a na n karem hadis ning tõnd sẽn karem masã masã woto wa masã n na n wilg paga la a yeel paga yaa sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam mam gʋmame tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yetẽ Wẽnna pʋʋsa la a tɩlga inna ruqa wa tamaima wa tiwalata shirkun f pa get bɩ bãng tɩ bũmb ninga b sẽn boond tɩ rʋka wa f pa ne bɩ bõn-yo karemde wa bõn-yo karemde wa bʋr dãmba wa la bõe la tamaim tamaima la bõn-yo sẽbde wa tõnd boond tɩ maaba pa woto bɩ tõnd boond b rãmb tɩ maaba wa tõe n yãam tɩ nina tõe n sẽbga kãnga tõe n sẽbga nugu tõe n sẽbga sɛɛga tõe n sẽbga yubla sẽn yaa bõn-yo sẽbd buudã fãa gill kɛpɩ tɩ fo tar tʋlsmã zugu maa tɩ f tara loɛɛgã zugu t'a tõe n yɩɩ sababu tɩ bũmb maane maa t'a tõe n yɩɩ sababu n kok bũmb tɩ rata foo ye f pa get bɩ bãmba la moor pʋga tõnd boond tɩ maaba fo pa ne bɩ tɩ pʋrka ne tɩ tamaim tɩ tamaima yaa gyam f sã n yaa yembre boond namba tɩ tamima boond nam tɩ tamima ral jam'uhu jam'uha at-tamaim la nabiyam sallallahu alaihi wasallam yeelame wala bur bura n gom-goam sẽn yaa bur-bure tɩ yaa tʋlsem n bɩ a pʋgẽ tɩ bur-burã me pʋ yaa yiib wa tõe me n bʋrs yaa tɩ shari wa kõos sor yaa ne bur-bũn ning fo sẽn bʋrʋsda bala nabiyam sallallahu alaihi wasallam da bʋrʋsdame wa a ra tõe n karema bur-bure n yetɩ bõe a tõe n karema ayatul kursi t'a sẽn gom bur-burã yaa ayatul kursi la a karemda a tõe me n leb n maan bur-burã tɩ yaa bõe tɩ yaa kul huwallah la a karemda tɩ yaa bɩ rabil falak la a karemda tɩ yaa bɩ rabil nas la a karemda maa tɩ yaa zẽng sẽn pa rɩ sẽn yaa doos ninsba nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam sẽn dag n karemde tɩ yaa bõe tɩ yaa gũudum doos wa da tõnd sã n bas sel bãmba n na n kẽng n tog n bao yɛla taaba na n wa mikame tɩ d na n kẽ lagm n tar pʋgẽ pa bãnge bala ãdem-biig yẽ tara tʋlsem ne gũudum baoob la ãdem-biig fãa Wẽnnaam maana tõnd tɩ d tar tʋlsem ne tõnd sẽn na n paam bũmb ninga sẽn na n sõng tõndo tɩ d paame tɩ y sabab n kok tõnd n yi wẽng wa la d na n maana wãna Qur'an wã la d na n lebg n lik n ges wa tõnd sãn ges hal Qur'an wã d na n yã Wẽnnaam sẽn wilg tõndo tõnd sã n ges hadis wã d na n yã nabiyaam sala wasalam sẽn wilg tõndo la taakɩɩd yẽ menga meng sẽn leb n tʋm bũmb ninga la yaa yẽ kɩt masã tɩ sã n wa na n gome sẽn yaa no-goam buud n na n yiis fo noorẽ wã tɩ yaa tʋlsem sẽn data tɩ Wẽnnaam maan f gũudm n yi wẽnga tog n ges hadis rãmbã tɩ nabiyaam sala wasallam wilgame fo pa ne bɩ. Maa tɩ mikame tɩ wẽngã meng zoe n paama fo tɩ fo rat n wos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zẽk n bas fo, Wẽngã n bas fo. Zoe n bee be wa doosa koabg toor-toor zoe n bee be tɩ Wẽnnaam sakr poore d na n wa a zug tɩ Wẽnnaam sãn sakda a pa sãdge a tɩ yɩ tẽegre tɩ ned fãa gil kapi paam kae pa rɩ kelgda korengdãmbã wakat la wakat fãa n mik tɩ yaa yɛl ninsb sẽn yaa vẽenes tɩ y fãa gil kapi mi rala hadiisa pʋga. Ibn Masud Abdullah sẽn yaa Ibn Masud biiga a goma wotone n wilga paga la a rɩk n taas sahabsã fãa gil kapi tɩ nabiyaamã sala alaihi wasallam yeelame tɩ b bãng tɩ goam ninsba sẽn yit noorẽ wã tɩ mikame tɩ tʋls maka wa yaa sẽn na n tog n yi tɩ tõe tɩ yaa zĩn-dãmb yoe la pʋta, tõe tɩ yaa bõn-naansã yoe la pʋta tɩ pa tar tõkre ne aya wa la hadis dãmbã sẽn wa to-to wa ye. Maa bɩ yaa goama tɩ goamã meng pa tar maana ye, tõe n tɩ yã goam sẽn tog n gomda tɩ yaa tʋlsem n be be t'a saba rata la pa bũmb sẽn tar maana tɩ b tõe n dɩk n togs yaa lagm n taar goam bala. Dala sã n wa tog n yaa boto n sa a kẽeda hadiisã pʋga nabiyaamã sala alaihi wasallam sẽn wilga maaba wa yẽ y yaa bũmb sẽn pa solg ne ned fãa gil kapi yaa toog tɩ fo tõ yã maabre sẽn tog n tʋme zemtb sẽn tõ ninga zĩig ning fãa gilli tɩ mikame t'a pa lagm n taare yaa toogo na n mikame tɩ yaa loɛɛg n be be, na n mikame tɩ yaa tʋlsem n be be, na n mikame tɩ yaa raab n be pʋgẽ beene rala yaa bũmb ninga sẽn na n yɩ lagm n taar masã wa tɩwala la tɩwal tɩwala yẽ yaa bõe rẽn kɩ tɩ Abdullah ibn Mas'ud Wẽnnaam yadr bɩ a yĩnga a sẽn wa n gom gom-kãngã masã sahabsã wilga lame yaa aba Abdurahman yaa fo Abdurahman saamba sẽn yaa Abdullah tɩ boond t'a Ibn Mas'ude a beelame yaa rʋkaay wa yaa ne tamaima yaa yẽnda yẽ tõnd mii yẽnna wa tõnd mii yẽ fama tɩwal la tɩwala yaa a yẽ yaa bũmb ninga sẽn yaa bõe masã bala fo n wʋm nabiyaamã sala alaihi wasallam noorẽ la yaa fo n wʋm tɩ Wẽnd tẽn tʋʋm gomda fo na n wilg tõndo fo sẽn yet tɩ wa tɩwalata shirkun tõnd mi bõe tõnd mi rʋka wa la tõnd leb n mi bõe la tõnd leb n mi tamaima la fo sẽn wa n yel masã tɩ wa tɩwalata shirkun tɩwalata yaa wilg tõnda sẽn yaa bũmb n ninga masã zĩ-kãng masã la sahaabga me na n kõ a sahab taasã vẽenem yẽ me sẽn paam bãng n ninga a pʋgẽ a yeelame shay'un tasna'uhu an-nisa yatahabbabna ila azwajihinna a yem tɩ b sã yetɩ tɩwalata masã a yẽ yaa bũmbu pagba me n yaa tʋʋm buudu tɩ b tar n maanne yaa manesem buud tɩ b tar n maanne t'a na n yɩ sababu n tak nonglem n kẽng neb sɩdbã nengẽ masã yãmb pa get bɩ ral zĩ-kãngã masã a yaa bũmb n ninga shari wa sẽn wa a yɛla pʋga kõbg toor-toore na n wilg tõnd tɩ d bãng tɩ yel bãmba ne a taaba a yaa bũ ninga sẽn kẽesd bõe n kẽesd ãdem-biisã lagm n tar pʋga n tog n yɩɩra sã n wa tog n gome n welg tɩ wala zĩigẽ wã yẽ yaa nonglem yella sẽn na n gom masã pagba ne taaba b tõe n tʋma tʋʋm bãmba n baood nonglem doapã nengẽ wala tɩt rãmb me la tʋʋma taab rãmb me sẽn tõe n tar na kẽnda kõbg toor-toore tõe n yetɩ b na n maaname kisg n ninga sẽn be pagã ne a sɩd sʋka sɛ tɩ lebg nonglem sẽn na n duume fo pa ne bɩ wala sẽn leb n tõe tɩ b tõe n yɩ sababu n dat n na n kẽ n dɩk pag nonglem n tog n ning rao wato sẽn paas sɩd nonglem fo pa gete ram yã wã fãa gil ka pɩ yaa bũmb n ninga n na n yɩ sabab n kẽes nebã Wẽnnaam kɩɩsg pʋga bala yaa bũ ninga sẽn yaa lagm n taare tɩ lagm n taara wakate gomame n tog n tã n zĩ-kãngã n yeta keta taoore a sã n wa tɩ ta taoore d na n paama welsgã pʋgẽ bilfu n na yel n tɩ d ma rãmbã paam nekrã pʋgẽ bala mikame de tõnd sã n na n ges tõnd zamaana masã tõnd zamaana pʋga soitaana sẽn yaa ibliisa a leeba nebã yam n leeb nebã nini n tog n yɩla d ma rãmba la tõpa la d pagba a leeba b yamã masã n bao yʋya taaba n kõba tɩ b tog n pʋde ne sẽn paa yʋʋre n na yel n tɩ paam n tar la n tʋme rẽn kɩ tɩ yãmb sã n ges yãmb na n mikame d ma rãmb ninsb sẽn yet tɩ b fasma sũnna pagb ninsb sẽn yet tɩ b fasma sũnna hal tɩ b be tʋʋm bãmbã pʋgẽ n tʋmne la pa mi tɩ b tʋmda lame wa pa mi tɩ b tʋmda lame ye ne fo sẽn na n yã tɩ b tõe n zãag teedo n yetɩ yaa bũmb n ninga sẽn yaa wala rɩɩb buud bala tɩ tõe n tall n dɩ tõe n yetɩ yaa wa tɩ zom buud sẽn tõe n ning libtõ n kõ zak soab t'a yũ tɩ ba get bɩ tõe n yaa bũmb ninga sẽn tõe n ning rɩɩb n kõ t'a rɩ hal tɩ pa maan baa foe wa sẽn tõe n yaa bõn-wãbd n buud bala tɩ yaa bãmba ma rãmba n na n wãba bala sõsd ne foo bala mik yaa yel bala la b sẽn dogend foo woto fo ba gete tɩ sãn da sẽn tõe n yaa bõe. N tõe n yaa wala tɩ vãad buudu, tɩ b tõe n tall n maan n wʋlge, tõe n dɩk futo n naag peke bɩ pugli la zẽng sẽn pa rɩ, hal tɩ tõe n lebg yell bala n kõ zaka soaba tɩ ba get bɩ. Wala sãnda me sẽn tõe n yaa wala kĩndi la selse tɩ b tõe n maan wãna, tõe n tʋm tʋʋma be n tar n koosdẽ, tɩ b ra bala n dɩk n pidi karsa bɩ nusa bɩ tẽ-sʋka bala, hal tɩ yaa yell bala tɩ b basa yʋʋra masã pa tõe n le bʋt tɩ lagm n taar yell la tɩ b bas yẽ masã n boond tɩ secret masã. Yã wã pa secret wa, yã wã yaa lagm n taar yell wa, yã wã yaa lagm n taar yell. Yã wã ka bõe ninga sẽn na n tall yʋʋra to sã n pa lagm n taar yell bala. Bala tõnd sãn na n lebg n kẽngã yãgr wã n na n to gese bõe sabab n kɩt tɩ fo maana wã yaa kar-kẽnd bʋg n yɩ sababu tɩ tõnd wa dɩkd kar-kẽndr kãngã wã. Rad yaa bũmb ninga sẽn yaa zãm sor n be beene. Dal sã n yaa secret lis-raoongã pʋga, ned fãa gil kɛp sẽn tõe n maan paam fo zak soab nonglem tɩ Wẽnnaam mengã leb n nong foo la a yar fo ne a pɔgẽ wã. Yẽ lis-raoongã ka bas wa, yaa zogd wa, yaa zogdo gũus sɩda haki rãmba la gũusa haki rãmba ra maana t'a pa maan foo ye. A sã n maan foo, bʋs ra maan n lebs ye. Yẽ wã menga fo zoe n paama secret wa tall sugrã pʋgẽ, hal n tog n tãag fo sẽn tõe b rãmb zakã pʋg fãa gill kɛpe, hal n to tãag pʋg taaba sã n maan bʋs ra maan n lebs ye, hal tɩ nebã fãa gill kɛpe wa bãng tɩ yẽ wã bala na n yɩ secret nonglem ninga sẽn na n dũm fo sɩda sũuri, hal n tog n tãag f kũum tɛka. Fo sẽn vɩɩ ne miã sẽn nong bũmb n ninga wã modg n gũusa sẽn nong yɛl niisi wa tɛk bala. Fo sẽn vɩɩ ne miã sẽn kis bũmb n ninga wã modg n gũusa sẽn kis bũmb n ninga wã n da maan ye. A sã yeta pa rat n yẽ neng ninga zakã pʋga, modg t'a ra yẽnna fo nengẽ ye saame fo paama secret la woto. La tõnd sãn bas yel-bãmã n dat n na n kẽesd menga yɛl niisb sẽn yaa lagm n taar yɛla, a na n waa ne yɛl wʋsgo, a na n waa ne yɛl wʋsgo. Bala bũmb ninga yãmb na n tʋg n daadẽ t'a yaa wala wugd rãmba tɩ fo tõe n wa tʋg n kẽesa fo roogã pʋga, tɩ fo miẽ tɩ fo tara loɛɛga, fo tara loɛɛga tɩ wusd kãngã sã n yõgen fo roogã pʋga so-meng tɛka, zaka soab lebga pesg fo neng n masã bala. Yã wã ba ned pa yel fo mim tɩ yaa tɩɩm kae, yã wã yaa tɩɩm pa bũmb ninga sẽn tar sik ye. La tõnd sãn ludi fãa gilli tɩ su-seta wa be be, tɩ gã rãmba be be, hali tɩ Wẽnnaam yols neb sãnda tɩ nina mengã pa tõe n pa yɩng ye. Yẽ sẽn get nina bas yɩngã menga yaa yãnd ne fo yaa n tʋm tʋʋm kãnga fo ba gete. Yã wã pa ta gã wã, gã wã pa ta yã wã wa su-setrã leb n pa ta yel-kãnga bala yã wã yaa lagm n taa ne Wẽnd wa. Bala fo sẽn tʋm yã wã la fo gãd yã wã n tar loɛɛga fo sũurẽ wã tɩ yaa yõ wã n na n yɩ sabab tɩ fo duum zakã pʋga, bɩ yã wã n na n yɩ sabab tɩ fo sẽn yeel zakã pʋg fãa gill kɛpɩ n na n yɩ wa fo loɛɛgã sãamame. Bala fo rɩka loɛɛgã zĩiga toma n kẽng ne zĩiga tomasã wa fo pa ne bɩ yaa tɩɩm yelle tɩ fo rɩke Wẽnnaam tʋʋmda dat n na n yagl ne tɩɩmã masã. Zĩ-kãngã masã fo sãn gomda sãn gese ma-bi-pʋgs nins bɩ ma-rãmb nins b sẽn maanda b yel-bãmã wã, b sãn na n gom zakã pʋga pa le gũusd yaas wa aye gomdã sẽn data bal pao, bala yẽ tara tikr n tik wa, yẽ tara tikr n tik. Donc a pa le gomd n gũusdẽ, a pa le tar yel baa yembr yẽ sẽn na n maaga menga n gũus zaka soab haki bɩ pʋgto haki bɩ biig haki bɩ sãan haki, a yẽ gomdã yẽ sẽn date bala yẽ tara tikri. Dal zĩ-kãngã baa ned sãn pa yeel fo miime tɩ pa leb n yaa Wẽnnaam la fo tɩɩgã ye, ka leb n yaa kodorgã yell n leb n pak foo ye, fo tara wusd rʋk n gete fo pa ne bɩ pa bɩ fo tara f nag teo ning fo sẽn ningd f yĩnsẽ wã tɩ fo sã n wa ning yẽ sã n yaa ne fo zaka soabã nina pa leb n ne yaas ye. Pa rɩ bɩ yaa bũmb ninga la fo me rɩk n ning rɩɩb n bɩ yaa libtõ bɩ yaa kafe n kõ t'a yũ tɩ fo loɛɛgã pʋga fo bãng n wãagame bala a tɩ yã wã yaa bũmb ninga sẽn maneg fo yella masã. Ral yã wã la nabiyaamã salallahu alaihi wasallam yet tɩ bõe wa tɩwalata shirkun bãng tɩ tɩwala yãmb sẽn na n dɩka soaba n na n tʋm tɩ yãmb sẽn tʋmda wa yãmb loɛɛgã pʋga a na n yɩɩ sababu tɩ fo sɩda nong fo hal n tog n tãag bõe tog n tãag nonglem ning fo sẽn da pa tẽedã na n nonga fo wa. Bala tʋʋm-bãmã sã n wa tʋm ne yaa sẽn dat n na n soog neda yam pa leb yaa menga yaase, yaa sẽn dat n soog yamã, yaa sẽn dat n sooga tagsgã fãa gill kɛpɩ, yaa sẽn dat n sooga programmã fãa gill kɛpɩ tɩ yẽ sẽn yeel bũmb n ninga bala bɩ bõn-kãng ye. Ral yã wã a yaa bõe ninga nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam a pa pẽga ye, dĩinã lislaoongã a pa pẽga ye, a zãnga lame. Bala yaa bũmb ninga sẽn na n wa yɩ sababu n yidg loɛɛga sẽn manega ne soaba Wẽnde. Dal yã wã bota Wẽnde ned woo ned Wẽnnaam sẽn wa n maane n zarba soaba ne wala bã-bãmã ne a taaba kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõnga soaba n yiisa sab pʋgẽ beene tɩ fo menga ges fo tũudmã sẽn sagl fo to-to tɩ fo vɩɩm zakã pʋga neng ninga. Fo a ra wame ra wa kẽng n tog n baood paga n dat n na n kẽne n kẽn ninsba fo sẽn na n bao paga nonglem ne pãnga tɩ pa yɩ ne nonglmã naturɛl la ye. Tɩ beoola ra yeta bõe ning fo sẽn maana a na n wa yiime n bas fo a sã n wa yi n bas yãmba yãmb zaba menga a na n yɩɩga yʋʋm ka tɛka yãmb sẽn zĩnd n pa zab taaba. Bala Soetana na n talla pãng masã wa tɩɩm woo tɩɩm me fãa sẽn tɩ kaoos to-to fãa wakat n be tɩ tɩɩmã na n dok a sã n wa rok n sa yãmb na n bãngame tɩ yãmb pa maan neer ye yãmb paama mosɩɩb soaba Wẽnnaam nengẽ yãmb tʋlsmã me pidbã na n yɩ toogo. Tɩɩm me tʋʋm sã n wa tʋm tɩ yaa wala yel-bãmã ne a taaba yaa rɩ taab haki yaa wẽg taaba. Bala tʋʋm bãmã sã n wa tʋm zagsã pʋse tɩ Wẽnnaam kõ Soetaana tõogo tɩ Soetaana tʋlsmã sɩd yɩ wa ninsaalbã sẽn dat bũmb n ninga wẽgd n na n kẽ a pʋgẽ maa wẽgd n na n kẽ a pʋgẽ rẽn kɩ tɩ zak soab ning tõe n wa be zakã pʋga n pa leb n yaa zak soab yaase pa leb n yaa zak soab yaase. Bala pagba tõe n taa tãab bɩnaase a tɩ yaa ned a ye bal la pagba la bala yẽ soaba sẽn tog n yel bũmb n ninga fãa yit ka pɩ komaana da zakã pʋga dal yẽ lebga yell masã mik yaa tʋʋm n tʋmbe yeng-rãmbã pa mi tɩ tʋʋm n tʋmbe zagsab ka mi tɩ tʋʋm n tʋmbe a pʋd n pa mi tɩ yẽ nina pa ne mik yaa mosɩɩba dal fo a ned ninga sẽn yɩ sabab n tʋm tʋʋm kãngã wã yaa bãng tɩ alkiyaoomã sã n wa tog n yik alkiyaoom yikrime yaa fo kũum daar bala sã n mik fo yel-bãmã pʋga mikrame tɩ yaa yɛl sẽn yaa yel-bedre la sẽn na n kẽng n tog n paam f soaba Wẽnnaam nengẽ kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kan tõndo la a kãn ded zagsã rãmba tɩ zagsã pʋsa tɩ laafɩ paa pʋgẽ tɩ laafɩ sã n be zagsã pʋse a na n yɩ bũmb ninga sẽn na n sõngd fãa gill kapi Wẽnnaam sakr poore kota soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maana d segl sõngã pʋgẽ Wẽnnaam maana d fãa gill kapi gũudum n yiisi sã n yaa ne wala yel-bãmã ne a taaba dal ket n yaa sẽn tar tõkre ne wala bõe ne wala hadiisã pʋga tɩ d sãn gesd na n mikame tɩ karen-saamba a wilga tõnd tɩ sã n yet tɩ tamaima yaa bõe a mufrada yaa tamima mufrada yaa tamima n yẽ me yaa wala bũn sẽbd buudu b sẽn dɩkde neb ninsb sẽn da pa mi dĩinã wa rẽn kɩta yel fo ka tɩ aljuhal yaa neb ninsba sẽn yaa juhala n pa mi dĩinã yɛla la b ka mi gũudum karengo bɩ pa tar basem yam ne nabiyaamã salallahu alaihi wasallam dag n tʋm tʋʋm ninsba ye n ta tɩɩmã ye tɩ bãmb dɩk b kõn-fãensã fãa gill kapi n yagl tɩɩmã wã la b rɩk b kõn-fãensã n yagle Soetaana tʋʋma tɩ b rɩkd wala yel-bãmã n yagend b mense bɩ b sẽbd b mense wa auladihim la b kamba neb bõn-zombd masã fo pa ne bɩ neb bõn-zombdsa wa rɩ la yel fo tɩ wa dawaabihim la bõn-zombdsa tõe n dɩkda bõn-yo tabendse n tabenda bɩ bõn-yo sẽbdse n sẽbda maa b lulgda pʋgẽ maa b maand zẽng sẽn pa rẽnda bõe yĩnga yazumuna annaha taruddu l-ayna tɩ bãmb loɛɛgã pʋga bãmb sẽn maan yel-kãngã wã na n yɩ sabab tɩ wala sõod buudu yetɩ ned tõe n yaa ayen saba t'a sã n ges fo neemã bɩ yaa tõe n tɩ sãam maa t'a sã n tõe n ges fo ne sũur gesgo bɩ bãag tõe n yõk fo bɩ bãag ning tõe n yik fo ra ned ninga sẽn wa n tʋm wala tʋʋm bãmba ne a taaba t'a a loɛɛgã pʋgẽ a ninga a loɛɛgã pʋgẽ tɩ yẽ sẽn maan yel-kãngã wã na n yɩ sababo tɩ yel-bãmba buud sẽn yaa wẽng fãa ra paam yẽnda ye fo lʋɩ yell pɔg la fo lʋɩ yell pɔga fo pa ne bɩ yaa rẽn kɩ t'a yel fo wa haza min fi'li ljahiliya la f bãng tɩ yã wã zɩɩlem wakata b rag n tʋmda yel-bãmba ral sã n wa tog n mikame tɩ tõnd wa yeem tɩ tõnd nina puka dĩinã pʋgẽ masã tõnd yaa neb ninsb Wẽnnaam sẽn sõng tõnd tɩ d paam n kelg tɩ kelgra koe bɩ tõnd zãagd menga n yɩ yel ninsb sẽn dag n tʋmde zɩɩlmã wakata masã wa la sã n wa tog n mikame tɩ dĩinã développé lame bãngrã développé lame bãngrã yalgame dĩinã yalgame n kẽ tẽmsa n kẽ nebã zutẽ wã tɩ kareng rãmbã yaa sẽn kelgde la yaa wãn tɩ yel bãmb ket n yɩt masã yaa bãmb tɩ yaa wãn tɩ yel bãmb ket n yɩt masã ral masã pa leb n yaa zɩɩlem yaase lebga sũ-koeere masã la bõe la yõor yam leo raabo la yõor yam leo raabo bala d sãn na n gese wala bõe wala tɩ wala yel sẽn gom masã wã. Sã n gesdmã rãmbã kote wa mikrame tɩ wakat ninga nina meng miime tɩ sɩd kisame, nina meng miime tɩ sɩd kisame. La yaa bõe, yaa yõora yam leooga raab dũni wã rigba la sẽn be zaka soab nengẽ t'a zoet n pɔgd wotone wã n dat n na n yɩ sababu n tus neb a taab n lalle la yẽ paam n kolem zãng masã, maan dat n yɩ sababu n yiis neb a taab nonglem sũurẽ wã la yẽ maan tɩ sũurã yẽ yã a yembr n na n sooge. F pa na n ki la kũumã la fẽn na n ki wa la soaba sẽn na n sɛga lame la f sã n sɛga tɩ f yaa lagm n tar soaba, f na n yeelame tɩ bõe yaa yela sẽn na n kẽ tɩ ba gete ra dũnã rũnã masã wã noor wʋsgo nebã pa leb n yaa zɩɩlmã pa leb n tar pãng boto ye, bala kelgrã yaa wʋsg wa, korengã yaa wʋsg wa, tɩ ma rãmbã neng n yel soalmã menga wʋsgã fãa gil kapi koreng rãmbã zĩis n menga la b koosd yel bãmb yãmb pa ne yel soalmã koreng rãmbã na n tɩ zĩndame n karem n sa n yik masã n koosde fo ba ne bõe tɩ fo ka na n mi n bas zakẽ wã la f wilg zak sab tɩ nina sã n wa rat bɩ a koose yaa bõe tɩ zakẽ wã pa koosde solgdame n koosde ral sɩd yaa sekre yell wa la est ce que yel sõng solgdame la tʋʋm sõng solgdame la tʋʋm sõng pa solgd wa tʋʋm sã n wa solgd n tʋmd n fãa yaa tʋʋm beedo yaa sẽn pa ra tɩ ned yãnde wala hadisa sẽn wilga tʋʋm sõng bar sã n tʋm ne ratame tɩ nebã fãa bãng sã n pa Wẽnnaam n sõnga soaba yãmb pa ne la sã n pa Wẽnnaam sẽn sõnga soab bala sã n wa tʋmd n tɩ yaa sõma fãa ratame tɩ nebã bãng n paam n pẽge sã n wa yaa yooko tɩ bo zĩig n solge n tʋme ral sẽn na n tog n tʋm wẽnga ne ned ninga wã yaa yẽ sẽn mi tɩ yẽ ne a soab lebga yembra tɩ yẽ rat wẽnga tɩ yẽ wã me rat wẽnga ka le be solgr wa maam ne fo yaa ye wa ãna na n togs t'a tʋ maaname, ãna na n togs t'a tʋ maaname. D n kɩta buudã sã n na n tʋm ya pa wat ne n yetɩ a zak soaba m da na n ninga yã wã lib tõog wã yaa yã wã na n paasa tõnd ne taab nonglem togs n ges wa ãna yũ ãna yũum la maan wisd kãngã mam sãn ning wisd kãngã wa tõnd nonglmã na n paasame m tẽedame tɩ butellã na n yɩɩ yenga ral sɩd yaa sekre yelle la wakat kãngã masã wã ralame tɩ tõnd yɩ neb ninsba sẽn na n modge tõnd yẽ wã n pʋg Wẽnnaam la d bas sẽn kella fo sẽn be zakã pʋga tɩ yẽ modg n tall fo pʋ-peelmã bala Wẽnnaam sã n sak la a pa zãrg f na n fɩd dãmba la sãra rãmba la tũudmã la pʋ-peelmã ne sɩda ba tɩ b sẽn dat n wẽg fo to-to wẽgba pa na n tõe rala Wẽnnaam puk sɩda bala yãmb pa gete la Wẽnnaam sõnga ned fãa gil ka pɛɛs sɩda zugu Wẽnnaam sõnga ned fãa gil ka pɛɛs sɩda zugu tɩ sã n yaa sɩda zagsã yẽ lebga problème dãmbã lebga wʋsgo zĩisã fãa gil kapi fo sẽn leb zĩig ning fãa yaa problème dãmb bala yãmb pa ne bɩ tɩ fãa yaa bõe yaa dũni wã pʋgba bala wa pa rɩ sã n yaa tũudmã yaa a pa sek woto wa ayei tũudmã pa sek woto rao wã sã n miin tɩ zakã pʋga sẽn be wa Wẽnnaam sẽn gom kãadmã yella tɩ hadiis rãmbã gom kãadmã yella yaa yɩ sɛg taab n tũ soaba Wẽnnaam n gũud vɩɩmã sẽn na n wa welg yãmb ne taaba a pa sek problème ye pagba me sã n mi woto ya yɩ naase ya yɩ tãabo ya yiibu o yaa yembre o sã n mi tɩ yaa tũudmã yĩng wa n tog n tigim yãmb ne taaba mikame tɩ problème pa na n leb n yɩ wʋsg ye la masã tõnd basame tɩ lebga dũni wã masã yẽ wat ne lagm n taara pɔg kõoma Wẽnna maana d gũudum la yaa ra tɛka n be ket yaa 30 40 tayib yaa lɛɛr bʋg la pʋʋsgã 40 yel ka be yãmb pa ne bɩ rat tɩ d god soaba Wẽnnaam t'a sõngd fãa gilli la maana d gũudum la maana d zu-noogo d vɩɩmã sẽn kete tɩ sã n yɩ boto a na n yɩ sababo n sõngd fãa gilli ned fãa modg n got n wẽnd tɩ Wẽnnaam maan f gũudum n yi soe-taana tɩ yaa soe-taana n yet sababu lemd ãdem-biisã sũyã n kẽesd yel bãmba fãa gill kapi dẽn ket tɩ d sã n ges hadis wa sẽn maneg n wilgi anna al-abda la yanju min ash-shaytan illa bi dhikrillah yam pa tol n tõe n paam põsga n yia shaytan ninga n tõe n yɩ sabab tɩ ãdem-bii kẽ halkr pʋg dũni ka la a tog n kẽ halkr pʋg alkiyaooma sã n pa Wẽnnaam yʋʋra tẽegr bala ral yaa azkar dãmba n tõe sɩɩ n pa tol n tõe n yɩ sabab n sõng fo tɩ fo põsg n dũni kaane shaytãnã sẽn tar musib ning ka wa ye ralame t'a kẽes fo zɩɩb bɔg bala ned sã n yaa tɩrɩta ned sã n yaa tɩrɩta bata sã n yii na n dɩka needra mik tɩ needra yembr n lebg woto n yaa tulli a na maaga meng n ges n yetɩ yã wã wa yɩ needra pa lebg zaalem fo na n namsame wa wallay fo na n namsame tɩ yaa ned n tã wã ba t'a lebg fo ges ba tɩ yaa ned n wa n lebga ne tʋlsem. Bũmb ka be sẽn na n yɩ pẽri la lame tɩ yẽ yetɩ yã wã m sã n pa bao yã wã vɩ fãa nebã pa leb n yaa neb ye. Fo bala n pa ned kae, pa mim tɩ pa fo pa ned kae, yãmb pa ne. La fo mengã sã n dɩk f sũurã n kõ Wẽnd, dɩk f loɛɛga n kõ Wẽnd, dɩk f yãoogã n kõ Wẽnd, dɩk f yõorã n kõ Wẽnde, wallahi fo paama laafɩ. Yaa pagã paam laafɩ zak pʋga, yaa raoã paam laafɩ zak pʋga, la société wã sẽn yaa rɩsd-raoongã mabiisã fãa gil kape pʋgẽ, hal n tog n tãag f tʋʋm zeege. Wẽnna maana d segr sõngo, wẽnna yaafr zũnub rãmba mikame tɩ Wẽnd maana sõngre. Hadiisã sẽn paam n sa wã da tẽedame tɩ d na n paam n baasa baa barũnã, la d sã n kẽnge na n dɩ nebã haki wʋsgo. Wẽnd sẽn sõng tɩ d paam n bãng tɩ lɛɛrame taamẽ wã minita yiib n dogle kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maana d fãa gil kape yaafa la maana d segr sõngo tɩ d na n basa woto. Wẽnnaam sẽn maana naam tɩ d paame lebg n sɩng karengã rũnã ne laafɩ wa seka Wẽnnaam bark pʋʋsgo tɩ d na n bas tɩ d karen-saamba pʋʋs neba, d kell n yik n kẽ pʋʋsgã pʋga. Wẽnnaam sakr poore zĩig ninga sẽn wa n tog n zemse kota saba Wẽnnaam da pids yel-sõmda n kõd karen-saam-dãmba t'a na wa tog n tãag tõnda karen-biisã. Zĩig ninga yõsgr sẽn wa n kẽng n tog n kẽ be n yaa karen-biilmã la zelemda salg yã sã n pa rɩ tʋlsmã a pa yɩ wotone ye. Wẽnna reegd doose, Wẽnna gũdu n taase alkamis sẽn wat laafɩ ne soaba Wẽnnaam yolsgo. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Aywa, alhamdulillah, ned pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo, ned sẽn wa n paam nafa ninga wã kell n kota Wẽnde. Wẽnna yẽgd yĩnsã, Wẽnna paasd imaango, Wẽnna yao tɩ seke, Wẽnna baasd baas yẽere sõro ãdem-biis sẽn na n tʋm tʋʋma tɩ nebã nee t'a sɩd tʋmdame tɩ yaa sõma, tɩ tẽngrã yaool n yaa wẽnga. Tɩ f sã n tʋm tɩɩmã wɛ, sã n tʋm tɩɩmã yaa toogo, lagm n taara yaa toogo, d yĩnga Wẽnna zãagd tɩ d yɩ a pʋgẽ yaa raabã n kẽesd nebã be n tɩ yɩɩd wẽnga yaa mabi-pʋgsã. M tẽra wãnkata yembre Bamako, karen-saamba yembr sẽn be radio wã tɩ ned rɩk antɛnã zug n na n soaka masala n yag ne yã wã tɩɩmã yell koa. A yetɩ yaa sɩda yẽ pʋg yãngã be la be Bamako log to yi-kãsengẽ wã n tʋmne la mikame t'a kẽnga Maka sẽn tar noor a tãabo tɩ nebã sã n teesa alkaaba menga a pa yãt alkaaba ye. Sãn ta mak n naag nebã tɩ b tɩ alkaaba la woto, a yetame t'a bɛɛ la nina yaool n pa menem ye. La koɛɛ-koɛɛ bala b wa n gesame t'a tʋʋmã yaa bõe, yaa ned n da zemsd ne tʋʋm yooda rãmba neb sẽn dabd nebã n tõe n maan sɛb woto kũumã sẽn mi n be n ki wã tɩ b yaa kũumã noor n dɩk n ningi. Yẽ sã n dɩk n solge ne yel-kãngã b yetame tɩ gom-kãngã kiime ba yaa neb la a kʋ yã ka tõe n le gom ye. Yẽ me tʋʋm yɩɩ woto la a talla woto n tall woto n tɩ seg Wẽnde a biigã sẽn gom bũn ninga yẽ ma wã yẽ sẽn yãama wã zugu ka zems kɔa. La yaa tʋʋm beedo ned n da maan sujuudu la a sõngda bãmba bala n deegda bũmb wã n suiid kũnambã noẽ la a reegd arzɛk bɛd-bɛd-bɛda. Donc dũni wã d baood lame n debd ye d pa rebd baa ne rel su-kiiri la pʋ-toogo kɩtdame tɩ nina meng pa rat n yãa to zakẽ wã ye tɩ wa yaa problɛm dãmba bõra sẽn goma kɔa dẽnd wakata taame pa na n wʋsg goama ye. Wẽnna kẽes ned fãa laafɩ, Wẽnna paasd yẽ yẽegre. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wẽnna reege la paas ned pãnga.